Televidente oyente, nos ta pará parti pafó di sala di korte aki na Fort Oranje na Playa. Siman pasá nos a trese den publisidat tantu nos boletin na Papiamentu Hulandes ku e konosido deurwaarder di korte, señor Peter Silberi, Juan Peter Silberi, a keda detené. Entretantu nos tin informashon ku su detenshon a wòrdu prolongá ku ocho dia. Pero pa mas informashon, Departamento di Notisia di Energia Vision a kòmbersá via telefon ku bosero di Ministerio Públiko, señor Norman Serphos. E hòmber di inisialnan JPS a wòrdu detené dia 31 di yüli, ta riba nèt nèt siman pasá djaluna 31 di yüli, el a wòrdu detené na Warda di Polis di Playa na Boneiru i konforme lei el a wòrdu presentá tambe dilanti un hues komisario. Dus mientrastantu fe di ora su detenshon el a sinta kaba dos bia 24 ora, e ta den su 8 dia mientrastantu i mester bai wak kon e proseso ta bai sigui. Dus por ta e siman aki nos ta bai tin por ta desaroyo nobo, mi ta laga bo sa. En todo kaso ku hues komisario a husga e detenshon siman pasá i a ordená su enkarselashon preventivo ku 8 dia. Dus esei ta un echo, e ta será i probablemente e siman aki mester bai wak un desaroyo nobo si fiskal ta tuma un desishon di lag'é será 8 dia mas si òf no. E kehonan, señor Serphos, ta relatá na kua añanan? Bon, Basta aña pasá. Tin un dama ku hasi denunsia ku 5 aña pasá el a wòrdu, ya, violá dor di JPS. Dus ta trata di un hecho di mas o ménos 5 aña pasá. Esei ta e úniko keho ku tin kontra su persona? Korekto. Ok, awor aki por esta den 8 dia pendiente ori pa presentá atrobe dilanti hues komisario. Sí, naturalmente ta na fiskal di Ministerio Públiko pa disidí si e ta bai present'é na hues komisario sí òf no, pa e próksimo 8 dia atrobe mester bai wak. Mi no sa kiko fiskal ta bai hasi, esei naturalmente ta un desishon ku fiskal tin ku tuma a base di e pruebanan ku tin te awor aki. Señor Serphos, hopi ferfelu un deurwaarder di korte involukrá den un kaso asina aki. Sí, e ta ferfelu, pero bo ta mira sí ku e kadena hudisial no ta hasi distinshon, dus asta den e kadena hudisial detenshonnan asina ta kai. No, nunka nunka no ta dushi i ta un di e poko gerechtsdeurwaardersnan ku tin na Boneiru, dus e ta hopi lamentabel sigur.